Hello, good evening. So today I am with my grandmother. Hala anung neli pai lo, chinilo hedi. Anke labang neli pai apai lo, nephi lo hedi. Pina rong dampo pusi pini ke ajui ponlo. Nana tong kele pone hedi. Non nangko ke ladak Manja Dairy Farm si nelitum nangkejui. We'll take some pictures, some beautiful pictures along with her, and then we will show her around. And this is the place. Greenery lo non dom ke. A place ba. Weather is also nice, not so sunny, and we are watching them. Very beautiful place here. Bapre. Hau ladak ke view point lo. Solo ma thengpi ke mirin ti he. Ho pana dam mi. Kopilo mana? Paklang tha. इधर दिखाओ। Thoithesuri ba. Kopulo chopo ante. Ahan ta chomelo, bhaji ta chomelo. Weekly hai. Laloti. Ni la suppose. Thoithesuri athe. Oh, entan entru no wala. Kilong pu pejan hai. Manja along non ke paratha chola. Phi dal chola. Phu dal chola. Nangton dal chola. Hi, so today my grandfather and grandmother is going back to their hometown, Kaziranga. So we are waiting here for the bus. Itum mane thondun atumlo. Atum pini kedampo tang. Hem dampo bo? Dampo. Morning ke apor bang, evening ke apor. Okay. Kena ko na to na. Chinine. Chinine. Kalau kai si ke bang ko. Thang ok ok, thang ok pi ke. Oh, ni kini dia pore bang po ni ke. Ni arong pen dak ta si ik ma bang ko thik lo so ke. Da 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 da. Bostu, bostu. Bye bye. Bye bye. Bye. Bye bye, safe journey. Chiru duni ma. So after dropping my grandpa and granny, we are here at our car, not our, we are here at car service. And so we are. Baby. Domepik tomon bang jima. Baby. Phi phan ho van pi. Duk. Lake hem ako veti. Kreng dalon tar doi ke mela. Oh, chai patta dalo. Daisi ke dai thor si Kaziranga si. Bhendi, thengthe. Hen, henru. Thoithe. Pai to ya ti pini he. Kerala hai. Ada pa e ono. Ata birik sai telo. Hup andala. Fishery hai. Bara thengthe lo ma? Nepali. Puli. Nepali mang. Oh, Nepali. Than ta bra. Nepali lo. Mara ka lahai lo. Ne homo. Ya. Ne mu. Kuni ne nangkevanpi bara ma? Mama bara le. Kepangrum ke. Dolo anta. Sini ke. Dolo. Abe pina le kali le hai. Muthai. Ekdom. Bag isi lo ka. Chalo. Oh, cuma lang, kan ada Nepali. Oh. Nangpupe, aya ta. Mo thonam, chomo. Lapen, bang thomvet ke, tinta thonam. Oh, dunjui. Dita belo. Nanti an choklo. Yang le ho. Pini 18 lo mati dei. 28 lamte vangpo. Thengthe jangphong. Jangphong ta bipi ong lo. Jangphong du nang ko hormu le dei. Arong long he. Men dedet. Na na. Dedet, lik dedet lo. अच्छा है ना? हाँ। Bag silo poni. Kami paka. Now that we are leaving. Look at what we've got. Pipi lo van ke. Hanserong. Hanserong, thengthe. Lopong, thengthe. Thengthe Nepali, lapen arleng thengthe. Ke bara abang ke? Bara thengthe ke. Dolo bo? Dolo. Okay. Keng mendam nang ni. Scooty pasang lo te. Dak ma lo. Sungse. Coffee bagan. Tovar enjoy na. Hopona. Kiri ah. Ini penita. Neeraj kudu ada ma, choose ni matha na na. Chipilo, that's why I trust you.